Paşam. Rahat mı yerin burada senin? He? Yerinde. Aferin benim akıllı oğlum. Hı? Kedinden sevdim ya. Sev bakalım. Annem. Bu ev kedisiymiş. Ne? Ay ne oldu? Yok akıllı bir şey yapmaz. Hasta Yok. bu. Yok hasta değil. Hasta değil, o dışarıdaydı biraz. yorulmuşuz. Yatıyor, sabahtan beri yatıyor bugün. Erkenden geldi. Bugün biraz daha eskiye göre yeni yedi. Doyurdu karnını da. Hava soğuk. Hava ya. soğuk, üşüyorlar o yüzden. Onun için, onun için. Hepsini topladım. Ay Yok. böyle yırtılır mı? Yoksa bir şey yok sarı oğlumun. Koyacağım mı? Babacım nasılsın? Ben böyle alıp gitsem yırtılır. Mama aldı mı sana Mehmet amcam? Ha? Aldı mı sana mama? Sonra yırtılırsa Sana mama da alırız. Her şey alırız sana. Afiyet olsun sana, afiyet olsun. Dur çapağını alayım seni. Dur bakayım. daha sağlam olur. Akıllı benim oğlum. Biz dişlerini o zaman bunun içine koyarız. Bunun için atalım. Akıllı. Hayır. Naylon için. Fikirli, zeki benim Naylonla oğlum. beraber hani üst üste sığarsa diyorum. Tamam olur. Abi bizi rica ederim. Yok yani dedim ya. Rica ediyorum abi. Ne? Yerim o senin o güzel patilerini ben. Yırtılırsa koyarsınız. Sıkıntı yok. Yırtılırsa falan. Hadi yat yat. Abi numaramızı verelim mi? Tabii tabii. Tamam sen ver benim hakkım çalışsın. Benim hakkım çalışsın. Bunlar eksik ama. Bak abi. O fazlalık olarak. Onun için Valla korkuyorum eksik olur. Ne Eksik oldu? olursa yarın Vereceğim ben aldığımızda yarın geleceğiz zaten. Öksürdün mü sen? Ay bak hasta. Yerim ya. Benim kedim var ha aynı bunun gibi. O fazlalık olarak. Ay, ay, Üşümüş ay, ya. Ay. Evet biraz yedik biraz doyurdu karnını ama. Ay. Ne oldu lan sana? O Mehmet hayır o. Genelde tüy birikmesi oluyor boğazında. Ondan yapıyorum. Tüyleri bunların karınlarında mekanizma şey. Ay, Tüyleri ciğeri eritiyor yapıyor. biliyor musun? Kedilerin Çok da tatlı ha. Evet çok yakışıklı bir de. nasıldı ölüyordu şimdi nasıl Bu- sen biliyorsun ya nasıl görüyorsun? Bu ölmek üzereydi. Belediye bunu götürdü. Ay. Tabii. Aradım ben bir. İşte ameliyat ettiler, kısırlaştırdılar. Baktılar ondan sonra geldi bu. Yoksa bir deri bir kemik kalmıştı. Ay. Toparlanmış ama. Tabii şimdi iyi maşallah. Enfeksiyon kapmış dediler. Hasta olmuş, grip olmuş. Dedik Kedilere geri, zaafım var ya. geri getirin dedik. Sonra getirdiler işte. Şimdi Sen maman varmış gerçi de. Yine koyalım sana mama.